Yun na yung ano po. Happy birthday to you. Ay, salamat po. Salamat. Ay, isa yung ini naman may I'll be loving you eternally. May it last through eternity. Ano man daan ni? Kisay na naman daw ini. I've always known. Ay, kisay ini. I'll be loving you eternally. Kaya pala naniklomon. Forever true. Ay, inilawan pa. Eternally. Wow, thank you. Thank you very much. Salamat sa inyo. Salamat. Isa ini. Ay, na, sinisipo na ako. Yan lang din nangyari sa kuya. Ala. Aking nanay, aking tatay, wala akong sapat na salita. Walang katumbas niyong pag-aruga. Ngayon kayo'y matanda na't nanghihina. Kami naman ngayon ang dapat kayo ay aalalayan at aakayin din. Pag lumuluha ay patatahanin, babantayan. Himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Hi, Ma! Happy, happy birthday po! Sana po maging maugma ka ngunyan na birthday mo. Stay healthy po kamo ni Papa. Don't worry, Ma. Makakadigdi din po kamo. I love you po! Salamat. Tama na yan, anak. Tama, sweet dance muna po kami. May last surprise po kami sa iyo, ma'am. Habang nagkakanta po kaming happy birthday, butong muna po. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ano masasabi mo ngayong birthday mo sa mga nagpasaya sa'yo? Napahimik na pati kami. Salamat pong maray kung siisay man ang nag... Kung siisay man ang naggibo ning arog kaini. Salamat pong maray na dai katumbas ning salamat ko. Poon kang 1 year pa yata ako. Ngunyan ko lang nakamit ang 59 years old kung ang na ginibo sakuya. Kisay daw ini siguro sa, ay, ading, salamat. Ta pinaugma mo akong maray ngunyan. Una ko pati kung ano ta, sararado ang, una ko nag-brownout na. Ito pala may dakulang surprise ka. Dawa mayo ka, hindi, salamat, Ding. Salamat na dai mo ako nalingawan. Salamat na maray. Salamat kaining pinadara mo igdi sakuya. Dakulang pasalamat ko ta nagsakripisyo sinda pag-igdi daw. Salamat, Ding. Salamat.